TV channel joto lamsogo je naithanai khajang takhuk tei bukhuk songno. Ang tabuk kaisa baijak TTAADC haphango, o jaga TTAADC haphangni bukhuk theke chini Tiprasani hukmu mukmu raidano narwknani bagwi TTAADC haphang laithani je haphang chengmani borok borok chini kok bo sanai chini je 19 dopha hwnjaknai borokni hodani dophani kanmung chumung bomo hai abo hai khe sinimung rwnaini bagwi TTAADC haphang sakthai tongo. Sakthamo bisingtwi norok o mangpili rokno nugwi mankha na, omo o mangpili swnamjak je omo bo hodani kanmung bomo hai, bo hodani chumung bomo hai, abo khe borok kaisa kaisa khe chwla bwrwi sinimung rwnaini bagwi tini bono tangjak kha. Norok nugwi mankha na omo tabuk ADC haphango Tipra Motha phaimani yagrono omo hai khe saktharmung nukjakha chwng belai kheno hambai TTAADC haphangno omo hai khe Tiprasani sinimungno narwgwi tongmani bagwi. Ekhe chwng chaitoknai oro je taknai sabo bo manwi je takha bono ha bai je takna cement bai hasing sabrwjak bahai khe takjak chwng abono chaitoknai norokno phunuknai bono nukna omo same to same borok hai kheno takha belai kheno naithotok, omo khe chini Tiprasani je hodano sinimung rinani bagwi omo swnamjakha. Ekhe chwng taknai bai kisa kok salainai mane o bo bahai khe takha, tam takha, norok naitongdi Nokbar TV no, ang norokni thani phunuknani bagwi chaitoknai, takhuk khoroksa oro takhuk hinwi khwnao. Bini bagwi chaitoknai, mane kaisa kaisa takmani hwnkhe jora bwswk nang, sal bwswk nang, boni rang mani bomo hairok, tei bo bahai khe omo swnamnani bagwi bo jaga swrwng phaikha, chwng abono tei kisa norokni thani tubui phainai, tei kha khlaio. Norok Nokbar TV bisingtwi o mahai khe je TTAADC haphang tamo tamo sakthari samung khlai tong, aborok norok bebak no norok thani tubui phai manani hwnwi. Hakhe chwng aswkno hakhe phai chwng tabuk nai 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 no o taknai je tak je borok taknai o mangpili rokno bo bai chwng kisa kok salainai norok tongdi, choyaui Nokbar TV no. Haino hai lamsogo Nokbar TV ni channel o norok takhuk tei bukhuk songno phainai chwng je o mangpili taknai takhuk o malaikhe chwng kisa bono swngwi nailaino. Puilano lamsogo takhuk no phano. Hakhe takhuk chwng no kisa swngna muchungkha, nwng je omo swnamani mane swnamnani swkang nwng kisa porichoi nana muchungmani. Ani mung hwnkhe Susanto Debbarma, para hwnkhe Hatiborisora. Mane nwng samung je khlainani swkang nwng bo jaga o porikha, bo jaga swkang o samung. Ang swkangni simi khlai khlai tongkha. Self, self. Jemon mane poribar bo tongo. Kamalaghat school o porikha 12 jora pass khlaiwi, art college o thangkha, art college o, government college o, art and craft, Nisubagan. Aro 4 bosorni course mani, 2013 o hapkha, 2018. Sculpture ni bagwi ang sculpture department nai phuru. Aro sculpture o hapkha 2019 o, hwnkhe agwi nakardi 17 hapkha aro, ekta 19 o paikha, paibai oro sabani jogajogni oro. Okay, belai kheno hambai norok khwnai mankha bo o mangpili taknani simi, o mangpili khe mane chini Tiprasa hodani bisingo bo hodani kanmung chumung bomo hai abono TTAADC haphang kaisa kaisa hodani sinimung rinani bagwi o samung sakthar khe o samung bwtang yago ha khe o samung bwtang sinimung rinani bagwi takhuk khoroksano bono o samungni barja rikha. Hwnkhe takhuk nwng je omo swnammani omo kaisa kaisa mangpili swnamthani mane bwswk mangpili swnamthani bwswk jora rok nang bono. Abo to quality ni borok. Ang je rwngkha, ang kaham khe abo paisa bo. Hwnkhe nwng je o je omo swnamkha o mane boni rang bai rok khe swnamjak omo rok. O budget. Budget, ani budget ma bazar ni order khai. Nini mukti kisa yang lukurokno nai kok sanai khe chanai belai kheno lukurokno siniwi manai. Mane je ni dam twi kha, jara bujinai bono dam rwnai, jara bujiya kha ani dam rwnai. Tei o mangpili je kaisa swnam mane jora rogo bwswk nang bono swnamna nango. Nango, mo kaisa kaisa mas khani jora nango. Tei tabuk chwng kaisa tabuk ani mangpili kha, ani mangpili no ani mangpili khe ang khe swnamma rok ahai rok mani mano. Ang chehara chehara hai khe ang twi hai khe swnamna rok kha. Pura study khaiwi, pura bini character to khainani bini anatomy no study khaiwi no chwng character. Khe nwng je o samung je yago nahama nwng mane sarbosor oro samung tangma sarbosor kakha ma? Nangkha obo bangkha, boro bosor no wngkha. Bosor khani. Omo khe bo hoda ni wngkha mo? Mo joma khaikha. Ang bagwi no figure no ang bo khaikha. Kaisa strong beton wngkha borok ni muscle, bini borok. Hingkhe Motor Jamatia hodani bwrwi no wngkha. Takhuk tai gam twi je Motor Jamatia hodani hinwi sao, bo khe chwng to siniya, bo khe phiya tangnai bo sika mane bo hodani mangpili mangpili swnamjak kha. Hingkhe yang tai khe phunuknai, omo khe bo hodani tamo hingkhe? Mo hwnka khe koloi. Koloi. Mo khe tabuk chwng to, chwng to oro mangsong to mane joto hodani chwla bai khe swnamjak nukha do. Hingkhe hai phano mane oro je nwng je swnamjak tongmani motamuti to 7 jora, 10 jora hai rok wngmano. Ono 8 jora tongo. 8 jora tongo. Hingkhe 8 jora bising mane oro bo hodani swnamjak omo. Obo hwnkhe Rangkhol. Rangkhol. Ri rok bo thepna tongo ta na. Rong rwjaknai. Kisa kisa tiki hwnna tongkho. Oro kaisa jaga casting casting jaga hama hamwi ready khamai wngkha casting. Actually, je bono tangmani mane cement bai tangma khe hasing no, cement bai hasing bai sokori tang, bo khe tangmai bo mane. Moni process ni swkang, habai ma tabo, habai tangma swkang khe armature ma swkang. Armature khe bo rod bai. Oro 10 mm bai 8 mm, 6 mm use khaio. Bini texture no nai, rod bai khai aro bwtwi kho. Bwtwi khamani karon jate ha kwbangma bagwi. Ta khalai kha, mane ta khalai pore, abo khe bono mold ma khlai, mold mane bini taksal. Mold manai bono plaster of Paris. Mold ni bono short. Plaster of Paris bai namani pore khai, a mold no khulugwi, hano kaphar simi simi, a mold se tongnai, a taksal. Mo je material bo swnamjak, amo no resin. Resin bai chalk powder no ekta poriman onusare galogwi aro saplo, saplo khe ar chemical mix khaio, dui dhoroner chemical. Puila mix ma khaio accelerator. Abo ek dhoroner chemical ta. Abo ekta poriman tongo, abo mix khainai hatna, hatna no rak rijak. Abono khaikhe mold no brush bai khe. Bai nang abo, buku bai samung aswk bujiglak kok tai kok. Abo erpore samung pore se aro main tongo. Tapi pore se ulo mo. Belai kheno hambai norok, naimankhano o takhuk, tamo saka o manwi swnamphani mane tamo tamo manwi sapna nangkha bono, haikhe, takhuk tei khe sumo khe tabuk keboni tabuk, ma pha thwi phano ba khoroksa nangkukmani borok thwi phano boni mangpili sitike narwkna khe amtwi khe nwng swnamjakma. Belai kheno hambai khe o, nobo twi bisingni kaisa message, rwna muchungo khajang takhuk tei bukhuk chwngno tongmung kebo janjani ma phano hamjago haikhe siti rok mangpili khe mangthok kai twnwi muchungo khe norok bo bai jogajog khaimani takhuk nini mung khe sagadi. Boni mung khe Susanto Debbarma, bo omo hai mangthong swnamnani twino bo porijak belai kheno, bini yak kaham norok o mangpili rogo nugwi mankha na, hwnkhe aboni swkang chwng bisingo bo kanmung chumung ri chumjak khe chwng norokno phunukha, haikhe, aswkno mota twi risa hapang ni sakphang o, mangthongno swnamjagwi tongo chini hodani, chini Tiprasa hodani mukumu hukumu, mukumu hukumu swnamnani bagwi tei narwknani bagwi. Haikhe aswkno chwng teibo norok thani phunuknani chai tongnai, nobo tini bising twi khe norok nai tongni chaiwi jotono hambai. Sijak nukjak hwnjaknai rok, wansugwi naidi tabokni rok. Sijak nukjak hwnjaknai rok, wansugwi naidi tabokni rok. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Kha klapa tei bwskang himnai. sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi, tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Bwmwng le chini naikhwlai buini, nukma de pherlang chini. Bwmwng le chini naikhwlai buini, nukma de pherlang chini. Swlai pai bai kha, bwmwng bai bwthai. Swlai pai bai kha, bwmwng bai bwthai. Hai khe de chwng ba komorna kwlai. Hai khe de chwng ba komorna kwlai. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tongmani chwng majority wngwi thangkha minority. Tongmani chwng majority wngwi thangkha minority. Sijak nukjak hwnjaknai rok wansugwi naidi tabokni rok. Sijak nukjak hwnjaknai rok wansugwi naidi tabokni rok. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Haklapa tei bwskang himna. Bo si dophano phiyogwi mano. Haklapa tei bwskang himna. Bo si dophano phiyogwi mano. Bo si dophano phiyogwi mano. Bo tini no poila phai o jaga o. Haiya tini poila hai se.